Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuh htiˇ la ve awˬ yanˇ taˍ tehꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 2026 hk'awꞈ August ha pa 13 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 21. Laˇ ve yehˬ miˉ 12 maˬ lehˬ, piˉ k'oˍ shehˉ 12 shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ teˇ maˬ le le lehˬ, piˉ k'oˍ shehˉ teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ k'aw lonˉ lehˬ, daꞈ jaˇ ve shi hpehꞈ leh, mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ kehˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yuˬ k'ai. Shaˍ hteˇ lawˇ pa lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve tehꞈ shiˍ leh, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ paw sha jaˇ ve pa taw, ngaˬ suh-e leh nawˬ geh lo g'a k'awꞈ la ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ paw sha ve awˬ ceuˬ chi nawˬ geh yuˬ k'awꞈ la tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Shu aꞈ maˇ piˇ-aˉ gaˇ. Ngaˬ hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo ca ve pa taw, shu aꞈ maˇ piˇ gaˇ k'oˆ ve ceˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Maˇ hpehꞈ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve mawˇ teꞈ chiˉ yuˬ laˬ maˇ hpehꞈ, g'a teh-aˉ tuˬ ve k'oˆ ve. Maˇ heˆ k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hkeuꞈ jaˇ ve, ngaˬ ca ve hkeuꞈ jaˇ ve, haˍ jaˇ ve k'oˆ ma, yuˬ k'ai hk'a peuˬ peuˬ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ taˇ k'oˍ teˇ maˬ ceh yuˬ laˬ tcuh laˇ k'oˆ ve. Yaˇ ehˉ hk'e le teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ leh pa taw, G'uiˬsha kaꞈ te maˇ laˬ-e k'o, taˇ k'oˍ teˇ maˬ yuˬ laˇ k'oˆ ve. Chi hpaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'awˬ cawˬ haw sheˍ leh, shi tiˉ vuiˬ ce, shi hteh tiˉ g'awˬ te kuiˬ ve taˇ k'oˍ teˇ maˬ ve shi deˇ deˇ hk'a biˇ te leh gu lawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve htaˇ yawˇ suh ve yoˬ. Yawˇ suh leh, taˇ k'oˍ chi yawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ taˆ-e ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ gaˬ leh Peˍtruˆ law-a law ceˇ. Oˇ, lawˇ paˇ nawˬ gaˬ la law le. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Chi nawˬ laꞈ sheh hk'aw ve taˇ k'oˍ htoꞈ ma ve le. Chi ve yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve mawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'a peuˬ teh-aˉ k'oˆ ve. Maˇ heˆ, chi ve G'uiˬsha geh k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha yuˬ laˬ tcuh laˇ-oˬ ve k'oˆ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha yuˬ laˬ tcuh laˇ-oˬ ve. Peˍtruˆ kaꞈ anˇ ve, Oˇ, G'uiˬsha chi chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve mawˇ yuˬ tcuh ve a hkaw-anˬ piˇ ve teˇ pawˆ kaꞈ a mawˬ jaw leh, htoˇ ngaˬ aˉ jaˇ ne nawˬ meh hk'aˬ hk'e te ve leh, G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ ma pa taw nawˬ aꞈ chi hk'e yuˬ laˬ tcuh ve le k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma yuˬ laˬ ve leh teˇ peuˬ hpaw-a nyi k'oˆ ve, hehꞈ hpaw-a nyi k'oˆ ve. Peˍtruˆ kaꞈ taˇ k'oˍ hpaw piˇ-a htaˇ, awˬ g'euˆ ba-e k'ai ceˇ. Awˬ lawn k'o, shi deˇ deˇ hk'a biˇ keu leh, shi deˇ deˇ hk'a biˇ keu leh ba-e k'ai laˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ htaˇ Peˍtruˆ g'uiˬ ve ceˇ. Htoꞈ ma te leh ngaˬ hui yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ ve chi ma ma yuˬ ve laˇ ve le k'oˆ leh, shaˍ hteˇ lonˉ-aꞈ lawˇ pa lonˉ aꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ yuˬ ve laˇ ve le. Shaˍ hteˇ lonˉ shi yuˬ k'ai ve dawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ shi yuˬ k'ai ve yoˬ. Peˍtruˆ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ hpehꞈ ve, htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ sheh teˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a nyi le, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ 21, ka naˉ 21, laˇ ve yehˬ miˉ 12 maˬ lehˬ, piˉ k'oˍ shehˉ 12 shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ teˇ maˬ le le lehˬ, piˉ k'oˍ shehˉ hpehꞈ. Yehˬ miˉ kaꞈ piˉ k'oˍ shehˉ teˇ te ve ceˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ k'aw lonˉ lehˬ, daꞈ jaˇ ve shi hpehꞈ leh, mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ kehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Shi kaꞈ htaꞈ ma daꞈ le, yawˇ yawˇ shi ceh maˇ heˆ, shi k'oˆ kehˬ baˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh ve teˇ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ k'aw lonˉ yaꞈ k'aw ehˉ hk'a peu-eˬ aꞈ shi tiˉ hk'aw-a ve k'oˆ ve. Ca taw hkawˇ yehˬ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, shi tiˉ hk'aw taˍ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi hk'aw le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve. Ca taw shaˍ hteˇ lonˉ lehˬ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, shi teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ-e htaˇ, yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ ceh hpehꞈ ve law k'oˆ ve, nuˇ teˇ mvuhˇmiˬ gaˬ leh, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ ne le. Cawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'aˬ hk'e peu daꞈ ve le k'oˆ ve aꞈ, yehˬ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ ca dawˇ bvuhꞈ ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui cawˬ ve shi htaꞈ yuˬ leh k'ai tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve laˇ. Shaˍ hteˇ lonˉ aꞈ dawˇ nawˇ. Shi k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ k'o yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ ceh hpehꞈ ve, haˉ pui shiˍ hk'e ceh kaꞈ haˉ pui shiˍ hk'e ceh hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, pawˇ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve, teˇ venˇ venˇ kaꞈ shi tiˉ tiˉ ve nawˬ shi yuˬ k'ai leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ shi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ ceuˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 19 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ taˇ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ taˆ puiˉ ve hpfuhˇ ca puiˉ ve chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve nawˬ ve mawˇ jeˬ shi teˇ hpaˍ, hpu teˇ hpaˍ, shehˉ teˇ hpaˍ, piˉ k'oˍ shehˉ teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ yawˇ taˆ puiˉ ve hpfuhˇ ca puiˉ ve leh awˬ leh meuˇ k'o chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ hpfuhˇ maˇ ca puiˉ leh chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a. Nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve shi taˇ yuˬ k'ai loˬ. K'o k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chaw chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui mawˬ chehˇ cawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve shi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'o, yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ ceh hpehꞈ ve law, awˬ bon maˇ cawˬ ve law. Ca taw chi hk'e ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te taˍ ve kanˉ leh Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ga piˇ taˍ peuˬ ve awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve chi G'uiˬsha awˬ pon nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ leunˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, te piˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ taˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ 21, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ biˇ la gaˇ ve k'o, nawˬ k'oꞈ e leh nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ la leh ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ te piˇ ha ve awˬ ceuˬ chi awˬ, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, oˇ ve chaw shi, ngaˬ hui awˬ ceuˬ k'awꞈ lo shi k'oˆ chehˇ ve chaw nawˬ yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ ceh ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh te piˇ a ve chaw nawˬ gaˬ k'o shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 40 maˬ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sha paˉ lo chehˇ laˇ k'oˆ ve, i jaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hui te piˇ lehˬ ngaˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, i jaˇ ve chaw k'oˆ ve kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo te ve ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ lehˬ shi tiˉ tiˉ hk'awˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Shi k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi nawˬ gaˬ k'o shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, shi yuˬ k'ai laˇ. Nawˬ gaˬ k'o shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ a laˇ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a tuꞈ ve g'a hkanˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve g'a hkanˍ k'o, nuˇ kaˬ lo laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ceˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ k'o, nuˇ kaˬ lo laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ lonˉ k'oˆ ve chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo bon liˇ bon te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, bon ca tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, tanˇ tuˬ luˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ, AI k'oˆ ve cuˇ yiˍ kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ-oˬ ve, nawˬ hui ve Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw a sho-eˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi-o ve, chi hk'e ve g'aꞈ yuˬ hk'aˇ maˇ heˆ-o ve, cuˇ yiˍ hk'aˇ g'aꞈ leh hpu shi paw sha leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ mehˍ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ pyawˬ chehˇ cawˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui-a Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nyi ma yeˬ tuˬ awˬ pon beˬ laˇ lawˇ laˇ leh te luˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi teˇ hpaˍ hk'aˇ suh yonˍ hehˉ dawˇ leh g'aꞈ yuˬ leh miˬguiˬ ha lehˬ taˇ pyawˬ teˇ chi ve a te k'ai k'o leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, co ha sho k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve k'o, cawˬ chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ pa k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve k'o, nawˬ htaꞈ aˉ yaˇ taˆ laˇ tuˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ, Hkriꞈ yaˇ te k'o aˉ yaˇ maˇ taˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ te k'o aˉ yaˇ taˆ tuˬ ve k'oˆ pa leh Hkriꞈ yaˇ baˬ ve g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a tuˬ uiˍ jaˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ leh, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve chi htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ, laꞈ shawˍ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 7:21, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2:17, 15 taˍ g'aw k'o le, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ, a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ, miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ chaw mehˉ k'ai chehˇ ve, mehˬ k'ai chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw leuˉ leh leuˉ leh uiˍ la daꞈ la ve ceˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve cawˬ taˍ tuˬ ceˇ. Chi pa taw, Maꞈhtehˍ 6:33 k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi a, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi a, chehˇ kuiˬ peu k'o peu ve yoˬ lawˬ. Oˉ k'oˍ hk'oˆ lo cawˬ ve oˉ k'oˍ mvuh teˇ hpaˍ chi daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ caˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e a laˇ k'o lehˬ, awˬ hkehˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ leh te piˇ a ve awˬ ceuˬ chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ e leh a, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve law. Miˬguiˬ yaˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi a, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8, awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ te jawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon a ciˉ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon cawˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve ceˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh tiˉ te ve k'o, a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui shi cawˬ ve lehˬ, hpu shi cawˬ ve lehˬ, paw sha ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ sha a shaꞈ teꞈ mehˍ leh pyawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shi chi teˇ hpaˍ chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, awˬ hk'aw leh chi ve chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh pawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ shu maˇ te gaˇ ve, shu maˇ ca gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chaw, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon g'a leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ paˉ awˬ ve ceh tiˉ taˇ ca. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ paˉ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ca loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nawˇ laˇ peuˬ. Teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui faˍ maˇ g'a ve, ngaˬ hui htanˍ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. A shu yawˇ venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn po shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma uˉ peunˍ k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˇ lehˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw leh chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peuˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.